Trafodau tân yn arwydd o ddiw ar waith drwy'r ysbryd glân, yn adfer, yn bywhau ac yn ysbrydoli, dyma'r ddelwedd sy'n aros gyda ni wrth feddwl am y Sulgwyn cyntaf hwnnw. Ac yn y cyfieithiad Cymraeg hwn gan Ifan Dalys Davies, darlithydd yn yr adran Gymraeg, cyfieithad o emyn enwog Charles Wesley o Thou Who Camest From Above, fe welir tân fel y cyfrwng sy'n enyn ac yn bywhau fflamau cariad yn ein calonnau'n unau. Sydney Carter sy'n bu ar dôn, fe'i haddaswyd hi gan Paul Nicholas, aelod o'r adran gerddoriaeth, ac fe'i cenir gan grŵp gwerin y Coleg.